ba unta kumatok hiti mo oras? Pwede ba unta pagsuratan ka hinri mga mapurohan? Pwede ba unta iabri ko ini nga kasing-kasing? Pwede ba unta ako an pumuno hiton nga pwesto? An magiging lalaki mo nga nipakita mo ang panlantaw nga usala ka tinuod nga lalaki an makakahiyo hito. Pwede ba unta kon ikaw akon mapapahiyom? Pwede ba unta kon kating-an ko ikaw hingkadiyot? Pwede ba unta kon hatkan ko iti mo nawong? Pwede ba unta kon akon liwanan ngan bawiyon? Ang nga tanan nga lalaki hay mo aging agwaray pulos ngan magsumpa nga magiging maunon ngan tinuod hasta hit katapusan. Pwede ba unta kon tumurok ako hiti mo mga mata? Pwede ba unta kon diri na good ako magbuwa? Pwede ba unta kon mamiling ako hinpamaagi? Pwede ba unta kon hinganduyon ko aton nga adlaw? Nga bintunon kahin haraningan maghuring haimo talinga na ini nga aton inabat diri sa dang kahadlukan. Pwede ba unta kumatok hiti mo oras? Pwede ba unta pagsuratan ka hinri mga mapurohan? Para sumatan ka nga waray na ko iba nga karuyag buhaton, kundi anig gasto an bugos ko nga kinabuhi hapagigugmalahay mo. Pwede ba unta kon ikaw akon mapapahiyom? Pwede ba unta kon katin-an ko ikaw hingkadiyot? Pwede ba unta kon hatkan ko iti mo naong? Pwede ba unta kon akon liwanan ngan bawion? Ang kananan nga lalaki hay mo aging nga waray pulos ngan magsumpa nga magiging maunon ngan tinuod hasta hit katapusan. Pwede ba unta kon tumurok ako hiti mo mga mata? Pwede ba unta kon diri na good ako magbuwa? Pwede ba unta kon mamiling ako hinpamaagi? Pwede ba unta kon hinganduyon ko adton nga adlaw? Nga bintunon kahin haraningan maghuring haimo talinga nga ini nga aton inabat diri sa dang kahadlukan.